Ih, kita mancing di sini saja bolo, di dalam ya, karena di luar tadi saya coba nggak ada respon, jadi saya coba di dalam bolo. Cuman ini halangannya cuma satu bolo, anginnya sangat kencang dan saya nggak pakai pelampung, jadi ini tantangan buat saya juga ya. Apakah saya bisa bolo mendapatkan ikan mancing garong tanpa pelampung dengan kondisi angin yang seperti ini ya. Lihat sendiri bolo, benderanya sampai kayak gini, ya, bendera perahu. Apakah saya bisa bolo dapatkan ikan dengan kondisi angin seperti ini mancing garong tanpa pelampung? Oke bolo, kita coba ya bolo, semoga ada yang mau nyantol bolo. Jujur saja ini agak susah menurut saya bolo, kita coba saja bolo, ini tantangan ya, tantangan buat diri saya sendiri. Tadi di luar itu nggak ada respon bolo, jadi saya di dalam seperti ini, tempat parkir perahu. Cuman ya kayak gini anginnya yang gacor bolo ini. Bocil bolo. Bocil segini ya rilis ya bro, karena nggak ada temennya bro. Biasanya kalau sama temen itu kadang kan lagi butuh ikan ya, setelah itu diambil bro, karena saya nggak ada temen jadi saya rilis bro. Ih, aduh, segini lagi bro, gacor ya. Ini lumayan bro. Gini bro, berapa ini ya, bisa dibilang masih kecil bro, 3 jarian bro. Saya ambil bro, saya ambil 2 jari, kita los. Kita lanjut bro, mumpung gacor bro. Biasanya ini gerombol, sedang gerombol bro. Babonnya mana ini? Ih, dapat lagi bro. Waduh. Masih kecil bro. Kecil ya. Ya 3 jarian bro. Cari yang punya bro. Waduh, nyangkut bro. Gak usah umpan bro. Karena masih ya. Kita coba pakai umpan sedikit bro. Kalau nggak narik nanti kita umpan lagi ya, pasang umpan lagi.
Ih, dapat lagi bolo. Masih baronang angin bolo. Cuma ini kecil ya, relatif kecil bolo. Wah, alat kecil bolo. Kita lanjut bolo. Mumpung narik ya. Pokoknya kita hantam terus bolo. Oke bolo, coba lagi ya. Ini sampahnya banyak banget bolo. Bocil. Oh, bocil bolo. Segini ya. Waduh, rilis bolo, rilis. Rilis. Wih, baronang bolo. Baronang lagi, baronang angin. Waduh, ini spot baronang angin ternyata bolo. Yang ada di dalam ini. Baronang angin bolo. Nasisnya ini 4 jari 3 jarian ya. Nah, oh, baronang angin. Oke bolo, kita cari yang babon bolo. Saya masukkan ya karena sisnya di sini tuh segini kebanyakan. Jadi kalau ada bang kok kecil-kecil diambil, ini bukan kecil bolo, emang sisnya segini bolo. Sini. Kalau cari yang besar ya, waduh, nggak tahu ya spot mana ya. Saya pasang umpan dulu bolo. Ini saya pakai lumut yang agak keras alias sudah tua karena tahu sendiri ya, tadi pakai lumut yang batu yang agak empuk itu mudah sekali lepasnya bolo. Saya coba pakai yang agak keras biar awet bolo. Karena campur baronang kecil tadi bolo. Kelihatan ya. Nah, kalau langsung coba lagi bolo. Gak usah basa-basi, langsung kita coba lagi bolo. Ih, dapat bolo. Woi, alhamdulillah angin bolo. Angin ready. Lumayan bolo. Iya. Mana bolo sisnya? Lumayan ya, layak goreng lah ya. Berapa ini? 4 jarian bolo. Angin.
angin bro. Biasanya kalau ikan beronang segini tuh temennya pasti banyak bro. Ya oke. Kameranya ini agak kurang ajar bro, ngeblur. Ya kelihatan ya. Terus marmoknya segini ya bro. Kita langsung coba lagi bro. Siapa tahu ada temennya ya. Biasanya ikan beronang segini tuh banyak bro. Oke, kita coba lagi bro. Lumutnya masih ada ya.